Helo, da chi efo ni heddiw? Wel, chwarae teg i chi'n te. Maen nhw bron â gorffan eu lluniau nhw. Dwi wrth gwrs wedi gorffan fy llun i o'r ddraig drws nesa. A, o wedi gorffan hefyd do. Ai, a fi'n y cwpla hefyd, but, ydw. A, finna hefyd yr ail. A mae nghampwaith i na wedi gyflawni hefyd. O, di hwn di llyncu geiriadur, doch. Wel, well i ni gael golwg arno felly, ie? Miss Blodyn i ddechrau. Reit. Rwan ta, be ddaru chi weld ar y bwrdd? Rhosyn rwy'n cymryd, dwi'n meddwl. Wel, be fedar rwy'n ddeud te? Wel, da iawn, ella. Rwan yn Daniel, dwi'n meddwl. Dyma fo. O, peipiau, Ia, ia. hwyrach, ie? Ia. Agwedd newydd ar beipiau. Fe fa, a dwi'n gweld peipiau. Mae peipiau yn agos iawn at yn hafon i. Fedra i wneud rhywbeth efo peipan, fedra. O, A beth am un Caleb, felly? Co fe, go boi, disgwyl ar hwnna. O, a bowlen gwstard, ie? Serpentoli. Gwstard boeth. Serpentoli do. A pengwin ar ei ben o. Serpentoli eto. Ah, symbol o be? Symbol o dyfarus, lwch. Os na byd ar ei feddwl o, dim ond i fol o. Watcha i nawr, reit o'r A beth am un Llew, felly? Y maestro ei hun yn te. Diddorol. Hynod. Ymgais dda, Llewsi. Ond, na, na ddim deud dim byd. O, mi fysach chi'n meddwl bod hwn yn un tawedog iawn yn bysach. Dio'n dau dim nac di. Ymgais weddol i feddwl mae'r tro gynta di ond, de. O, ie. Ie. Rwan tan hylwydd teg i, rhaid ni mynd ymlaen efo'r gwersi wersi. Reit. Be gawn ni'n neud, tybed? Am chi wrach pethau te, Cyw. Dio'n iws gofyn i mi nac di. Wel, ia, Miss Blodyn. Wel, rwy'n meddwl mai'r ffurf dynol fydd y gwrthrych heddiw. Esgus o da fi. Llew, Ia. beth mae'r boi yn y meddwl? O, gwneud lluniau pobol te, Caleb. O, ie, fi'n gweld, sori, Am, sori. dudwch i mi, Cyw, te, am llun pwy da ni am dynnu? O ie, pinc coch a gwyrdd nes i ddim meddwl. Pinc? O, rhaid ni gael model. Pop! Gwranda, go boi. Dyma fi, mae modelau da fi o awyrennau a terrainers, a ti'n gwybod? O, na, na, fy Scarlett i. Model! Rwy'n byw. Person, felly. Wel, didog te. O, Llew! Person byw i'ch sefyll o'ch blaen chi fanna, dych chi weld, i chi gael wneud llun ohono fo. Ia. Ond y pwy, y pwy, sy'n mynd i wneud y fath beth? Mae ar waith y diflas iawn. Fi o fi, wffi, am fynyddoedd os dalwm, do, am pafis i chi, do, wffi. Os yw'ch rhywbeth mwy anhebyg i fodel erioed, doch. Be ti'n feddwl? Be ti'n feddwl? Oeddwn i yn boblogaidd iawn efo aflunwydd y gofa Ffrainc fi. Reit, da nôl. Hist, neu di? Hist, good boy. Ia, wel, rwy'n awgrymu ein bod ni'n ffonio am un felly. Oes rhywun yn digwydd gwybod rhif ffôn un ohonyn nhw? O, dwi ddim, te, Cyw. Dyn nhw ddim y math o bobl, mae rhywun yn ffonio bob dydd, nac di? Wel, bydd rhaid ni edrych yn y llyfr ta felly, Ia, rhaid. bydd. Iawn. Ond gwrandwch wan, te, tra byddwch chi wffi, te, beth am i ni ddangos ffynio i'r hen blantos adfa? Yn y gist fan a'r hen blantos, sbiwch chi wan, hew, dwi'n siŵr byddwch chi'n licio hwn. Ia, i da, Dan. Mae'r artist yn defnyddio lliwiau bob dydd o'i fywyd. Lliwiau gole, tywyll, bywiog neu dawel sy'n gyfrwng i'w grefft. Mae gan yr artist ddewis helaeth o liwiau, ond gall ychwanegu at y nifer drwy gymysgu 2 neu 3 o liwiau gyda'i gilydd. Mae'n siŵr i chi wneud hyn gyda'ch blwch paent eich hunain. Gadewch i ni edrych ar liwiau ym myd natur. I bob golwg, does na ddim pwrpas arbennig i'r lliwiau hardd a welir yma. Y golau sy'n achosi'r gemau hyn ddisgleirio gymaint. Damwain, dyna'r cwbl ydy'r lliwiau hyfryd sydd i'w gweld ynddyn nhw. Ond mae yna bwrpas arbennig iawn i'r lliwiau yma. Hynny ydy cuddio. Am fod lliwiau a chrwyn rhai anifeiliaid yn debyg iawn i'r cefndir lle maen nhw'n byw, mi fedran nhw guddio rhag eu gelynion, neu aros mewn distawrwydd am eu pryd bwyd nesa. I'r gwrthwyneb, mae'r adar yma'n frith o liwiau, er mwyn iddyn nhw gael eu hadnabod yn hawdd. Mae yna ddau reswm am y lliwiau cry, yn gyntaf fel y gallan nhw adnabod rhai tebyg, ac yn ail er mwyn denu cymar neu bartner. Felly, mae lliwiau yn gallu bod fel iaith i'r adar. Edrychwch sut mae'r gole'n cael effaith ar liwiau plu ac adenydd. Sut byddwn ni'n gwneud gwahanol liwiau? Wel, o blwm neu sinc y cawn ni liw gwyn, ac o risgil y dderwen y cawn ni felyn. O blanhigion y cawn ni liw glas hefyd. Daw'r coch o gyrff trychfilod. A phorffor o gnawd creaduriaid a chregyn. Yna, ychwanegir olew a phowdwr i gael gwahanol fathau o baent. Ac os na welwn ni liwiau i'n plesio ni, beth am helpu natur i newid nhw i ni? Mae pob garddwr da yn gwybod am flodau hybrid, blodau sydd wedi croesi efo mathau eraill. Fe fyddai'r byd yn lle digon annifyr heb liwiau. Ydym wrth ein bodd efo pethau lliwgar hardd, ac os nad yw pethau'n hardd, rydyn ni gwneud nhw'n hardd gyda phaent. O, da te. Dyma fod wedi cael hyd i un. Cecil. Reit. Helo, chi sy'n Cecil? Ie. Yeah. Ylwch, dwch chi ddod lawr i Ogof Miri Mawr am rhyw awr pnawn ma? Ia, neu lluniau, dyna fo. Ia. Be? Ia. Wel, chi wyr eich pethau, Cecil, te. Hwyl, wan. A mae be ddudodd o, Cyw? Mae wedi clywed amdana chi. Be da chi feddwl? Be da chi feddwl, felly? Ha? Be da Wedi chi feddwl? clywed am eich triciau chi, ffordd da chi'n taflu cwstard a pethau felly, a pwy ŵyr be fysa'n digwydd efo paent, te? O, esgusoda fi, but... Diolchgar, te. Ie, ond ti'n gwybod, dwi wedi moyn y fraint o gael ei cwstadeiddio dyn ni, den. Ydy, puff, dyna fo. Gadwch i fo fo. Fysa llawer fi'n wrth i bofa yn cael ei chwstadeiddio yn y fogo yma. Alwch, alwch te, gawn ni banad bach te. Ia. Ella meddylia ni am rywun wedyn, hylwch. Iawn, iawn, hen blantos, gael ei banad. Gwefan i chi, mewn 2 funud, ia. Hwyl i chi fod. Ta fo. Hwyl, boi. Miri Mawr, Programme C, MM27 6C, Part 2, Take 1, 20 seconds. Oh, you're so wonderful. Gyfandwch a fwan ta. Gan bod ni'n methu y caf y dyn, te, fel model, be am gael dynas, wyfa iaf, Margaret Pritchard! Na, nei di. Sgyn i chi ddim gewyna cryfion fel dynion. O, dyma sy'n gwneud llun yn ddiddorol, te. O, be neu? O ia, pw gawn ni ta wan? Ia. Wel, beth am y myty gorau i de? O, pwy di hwnna dwch? Y cyrrau, ond efe, boys. O, wyt ti'n meddwl, Caleb? Wel, fydd o rhywbeth o wneud, diblo bach. Bi gadw'r ag di reidi, te. Fa'i crew, ia. Ga i weld o? Co fe yn dod nawr, reit? Helo, prawn da, a chroeso i fy sioe fach i, ynte. Wel, mae'n debyg nag oes llawer ohonoch chi'n gwybod bod fi'n chwarae'r piano yn glasurol, ynte. Wel, o'n i ddim yn gwybod yn hun tan heddi, ynte. Ond heddiw, dwi am eich diddori chi gyda concerto rhif 5 i ddynion y gwerthu sausages yn A lledd. Y concerto nid y sausages, wrth gwrs. Awn ymlaen. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Ddigon o hwnna. Reit. Digon o chwaith yn y sioe yma. Nawr te. Tipyn bach o olau yn te. Tra-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la. O, ha, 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 ha. Doniol dros ben. Diolch yn fawr. Reit, on ymlaen. Diolch, diolch. Diolch yn fawr. Reit, tam bach o ymarfer, ynddi? Be bynnag. Sôn chi am funud fal. O rwan ta. Diolch yn fawr. Diolch. Concerto rhif 5 i dynion gwerthu bla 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 bla. On ymlaen. Be sy'n bod? Be? Na, na, be? Be? Dych chi ddim yn gwerthfawrogi cerddoriaeth. Na be sy'n bod â chi? Sneb yn gwerthfawrogi. O beth sy'n trio neud yn y lle yma? Cerwch o yma! Iawn, gweithwch arno fo te. Creu! Creu! O, ddaw o ddim chi cywion. Mae am medru bod fewn mil weithiau. Wel, does dim byd arall amdani ond cael dansi wansi. Dyn yma, ti sefyll yn fan hyn. Reit. Na, na, na. Rhaid ti sefyll yn llonydd yn yr un fan. Dyna fo. Reit ta, ro'n i ddechrau. Ie. Ni am stydio fi'n bach na fo'n meddwl. Reit. Na finna oes. Bach yn drymach hwn. Serpent Tully, a butt. Wel, look, sut medra i wneud dim byd? A Daniel ma yn symud ta mae o te. A fi, ti wedi bod yn disgwyl mi sefyll am ofia yn yr un ffe. Be am y fam bego fi, e? Ti yn y lam begwr, ti di sboilo fe nawr, ti di sboilo fe fi ti. O, dansi, wansi. Ti'n hogyn drwg. Alwch, alwch. Dwi'n meddwl te, mae trio rhywbeth arall fysa orach chi. Dudwch i mi te, da ni'n di gweld y llun ydych chi ddoe ar ddraig drws nesa eto na ddo'r air. Naddo. Naddo. Wel, naddo, siwr. Mae o'n sychu'n tŷ Caleb. Mae'n debyg fydd o'n sych erbyn rwan. Mi a'i nôl o, ie? O, ie. Iawn? Reit. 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 Na. O, a thra bydd ddoth i te, mi gawn ni olwg ar rywun arall yn peintio. O, sbiwch ar be mae plant bach Caerffili'n ei wneud ar y wal yma. Ia, wir, da wan te. Gwrandwch wan, wrth weld fi na te, dwi wedi cael syniad do. O, wir. Wel, dyma mo fy nghampwaith i. O, ie. O, da. Mae siŵr gen i te. Ia. Be di o dwch? Hei, gwrandwch, dwi yn gweld te, a'ch bod chi a fel aflunydd, yn mecio y math yna o stael. Felly, arhoswch chi yn fanna te, a mae gen i syniad am y fi un. Dos gael. O, reit, reit. Hwn fi. Reit fod en, reit fod on. O, hogs, na, gyda. Dal i'r ochr yna nawr, reit? Mlaen y fflat fanna. Da chi'n neud gwely o, da chi? Na, ni'n neud rhywbeth nawr, fel oedd Willy Rembrandt yn neud blynydde nhw. Iawn, da chi'n neud y cnafod. Tyn y socs off. A sgidiau ddechrau. Ie, Dyr y O, i be? Ie. O, gobeithio bod o'n golchi draed, blod. O, paid, wir, llew. Sana hefyd. Ie, a socs i ni, gael peth yn y gob. O, bydd ar y traed, te. Gwylio mawr gyda bod. Dyna ma, neu gwybod. Well i mi rwlio fo'n rwsys i fyny, ie? Rwlio'n rwsys i fyny. Na ni, chad. Na ni. Ie, reit da, wan. O, hop, hop, hop. Fe boi. Ti'n barod i wneud? Reit, gwna re. Reit. Eist ar y dan. Reit. Un tyrwod miwn fyna. Miwn fyna, miwn yn y bwced. A ffaff, a ffaff. A'r llall. Ai na, hop. Na, rwta miwn, rwt, rwt. Hop, hop. Da iawn. Reit da, wan. Hei, Cia. Reit, da, da, o'r dan. Mae eisiau fo orfad yna fo rwan. Gorfad yna fo? Ia, ia. Gorwedd, gorwedd, gorwedd. Ni lawr. Ia, fo. Na, Reit da, wan. Reit, yna, gwrando bach, Caleb. O, peintio ma'n hwyl, Ar y tydi? deg ar y dan, let's go dan. Reit, y coch i ddechrau. Y coch i ddechrau dan. Reit. O, lyfli! Hwlio fo fwan, Caleb. Hwlio fo. Dyna fo, dyna fo. Dwi'n mynd, dwi wedi cael ddigon. Dyma beth dwi'n cael. Beth dwi'n cael, ia. Diolch yn fawr. Hold the boat, hold the boat am y funud. Ysgidiau. Da, te. Da, da, da. Ei, ei, nag o'ch chi'n meddwl bod e'n liwgar iawn? Wyddoch chi hogs, te. Ie, ie, ie. Sgwennu llythyr i'r ddraig, cos ydi bod yn well i fi o'r dechrau, te. Gwrandwch hwn. Dach chi'n meddwl bod hwnna yn flin da, patrwm neis am y llaw na. I weud y gwir, fi'n cofio, fi'n cofio am Begwn y Gogledd, fe, Ie. gwydno'r ablod. Ie. O'n i'n tipyn o da band, dim ar y peint yma. Wel, dydy o'm ŵan, nacdi? A fo gen ti ben fatha brwsh. Alwch cywio, alwch, alwch. Wath ni heb a siarad am beintio, rhaid ni fynd wan. Dwi'n mynd i gael panad iawn. Da chi am draw am banad? Banad O, ar blod. beth ydych chi? Ia, a welan chi sawl sy'n nisa, cofio'n iawn. Toodaloo!